Kha leh i vekpi-in ah tu kik phot dih ni leh. I hun nuam deuhdeuh, zaknop deuhdeuh, thu kizasakte zong lawphuai deuhdeuh in ah. Tun Pasian thu zong a kikumto ding ahih manin ah, a kuamah peuh in ah na cim uh leh no le lo na tutna uh panin exercise na hih leu cin maw? Kha leh i Lai Siangtho bulphuh nading, Lai Siangtho hiah a kisuaksak theih leh. Timote masa a lian 5 a neu 17 le 18. Timote masa a lian 5 a neu 17 le 18 ah pawlpi sungah ukna le makaihna siamin thuhilh le thugen hahkat tawh a thuah upate pen thaman a zah nih piak dingin kilawm hi. Ciang a neu 18na bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in buh a cil bawngtal muk na tuam kei un a cih banah nasempa in a thaman ngah ding a kilawm ahi hi na ci hi. Hih lai santak munah pawlkhatte in bang dia tuni siate pahtawi ni a hiah upate ci a hiam cin na lung uh tawmcik khat a buai khak leh hong gen ning. Hih upate cih pen amah a Mang Lai Siangtho ah elder cihna, elder cihte pen Pasian nasem pastorte mah bangin ah mi zong a khut nga thu a ngetsak theite, tua ciang mi zong a cidamsak theite, pawlpi a ding Lai Siangtho zong a khiatna gente, tua bang mite pen siate tu laitakah a ki-at kik hileh, Lai Siangtho tun at kik hileh hang hih elder kici nawn lo dingin ah pastorte, evangelistte kici kha ta ding ahi ve. Ahi hang nidang lai na hi upa a cih zenzen hang tuate khempeuh lai a hilhte, pawlpi ah Pasian a ding na a semte khempeuh a genna hi cih i phawk masak ding tua kihanthawn masa hang. Kha leh thungetna khat nei ni. It tawp lo a ngit in ah kote a dingin a tapa hong pia Topa khatvei na min a thakin kong phat kik uh hi. Topa nangmah in ah na tapa nong gumsak a, tua gupna thu a gen dingin Topa tuni in ah nangmah in ah leitung mun khempeuh ah pawlpite a kem dingin pawlpi siate Topa nangmah na sem ding leitungah mi tampi tak Topa na teelkhiat man Topa na min kong phat masa uh hi. Tuate sung panin tuni in hih ZBCM pawlpi sungah a diakdiakin ka siate uh Topa Pasian nangman thupha nong piaksak a, amaute in ah nangma kiang panin ah sapna, pawlkhatte in ah calling ci-in ah ka lawh uh Topa. Nangma sapna za uh in a zak uh ciang hong dawng pah ahih manun Topa na kiang hong zui-in nangma na a semte man Topa Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Tu laitakin leitung bup ah Topa nangma na sem khempeuh nangman a thakin thupha hong piaksak inla, a diakdiakin ko sungah hong sem hi a ka siate uh lite Topa a thakin nangman thupha hong piaksak ta in. Topa tuni in ka kihanthot ding thu khempeuh un amaute a dingin zong thahatna le kilamthakna hi henla, pawlpi mite a dingin zong muanna le Topa Pasian kibelhna, amaute thu manzawhna ka neih theih tek nadingun mi khat ciat in Topa tuni in na kammalte mah nangman thu hong nei kik inla Topa hong gen kik dingin ah ka honpa uh Jesu min tawh hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Ciang a zomah tawmcik khat hong paisak kik dih ni in ah. Hih lai pan gen suk ni in ah, hong sim ning in no zong na lungsim vuah na ngaihsun lel vua, ken hong sim khia mai ning in ah. Pasian nasem i cihte pen bang mite Pasian nasem lo, koici banga sem uh a, bang hangin sem uh cih tawmcik khat en masa ding hi hang. Hebrew pau in ci lemlam se leng, Hebrew pau in ci se leng amau Hineni ci mate. Hineni kici in ah, tua pen Mangpau a let uh ciang, tua pen Mangpau a let uh ciang koi bang a let uh hiam cih leh, "Here am I, send me," ci ahi zong. "Give me the order." Topa aw, kei na order hong pia in, a ci ahi zong. Ahih kei leh, "Lord, use me." Topa, kei hong zang in, ci-a amau a na dawng. Kei hiam ing, Topa hong zang ta peuh ve, ci-a a na dawng mite pen Pasian nasem, pastor a semte hi. Topa sapna a na dawnte uh pen amaute in cihtakna, upna le amaute nuntakna tawh dawng uh ahih manin ah pahtawina ngah tak hi cih pen dena i Lai Siangtho tungtawnin ah kimu thei hi. Tua Pasian nasep, Pasian i sapna a dawng mite pawlkhat en to nuam hi hang. Khatna Abraham. Abraham i dawnna pen tu laitakin ah a dawng zo ding mi kitam nawn vet lo hi. Ama hun lai-in Topan a sapna, Topa na a sep khit ciangin siampi inn sungah na a sep tak ciangin ah a tapa pen hen dingin ah dawtlupa meihal biakpiak nei ing, Topan sawl mawk ahi ve. I hih ngam dia tu laitak ei pawl in? Kuaman hih ngam khol lo kha ding hi hang, ute naute. Abraham in aman Pasian pen thei mawk a, kei hong sampa le kei hong bawlpa Pasian hi cih thei ahih manin ah aman tua Abraham i dawnna pen, Abraham in ah Pasian sapna pen na na dawngin a tapa pen a khut hen in ah thahlup lian dingin ah ahih hang Pasian in ah sawlbuk kawm en dih ve, hua tengah bang om hiam ci. Pasian in ah ahi lo, bangci ding hiam, Pasian in ah i lungsim ah i zawh loh ding na khat i hih khak phial ahi zong, en i kingap hang Topan dik a sak kei leh a dang hong a pia zel Pasian ahi ve. Tua ahih man Pasian in ah aman tuu khat pia ziau in ah a tapa suaktasak ahi ve. A hang a upna pen Lai Siangtho sungah kiciamteh veve maw, Abraham i upna pen. Tua ahih manin ah hih gen theih, ei gen theihpi ding khat hi, hi masa hi. Ciangin ah Moses gen leuleu ding. Moses zong amah sawlbuk kawm panin ah, tua bus, sawlbuk kawm panin ah, hih Paikhiatna Exodus a lian 3 sung sim leng, a nen cikin na simsim sa manin ah ang tam gen lo dingin, na dinmun siangtho hi, na khedap suah in ci ziau ahi ve. Pasian in mi, ama mite aman a zat ding ciangin ah a dinmun uh siangsak masa ahi ve. Na omna mun siangsak masa in, a siangsak khit tak ciang zang panin, na dinmun siangtho hi ci-in a sawl tak ciangin ah Moses in zong hi mah hi ci-in ah a khedapte suah pah lianin Topa sawlna mangin ah a mite adingin ah sem in ah, pau awkpi hi ing a cih teng gen nuam nawn lo ding. Den a saptung a bel Topa kei pau awk, ken hih Egypt mite zong khat that kha, Topa kei bel na nasem ding kilawm kei lua ing. Hong sawl den ci kha ding ahi ve. Aman a sep khit tak ciang Topa in ah na dinna siangtho hi a cih tak ciang, aw, Topa in siangtho hi ci peuh leh siangtho hi a cih thei ahi ve. Tua tel manin aman Topa nung na zui hi, Topa in minthanna ngah ta hen. Tunin i siate zong Topa sapna a zak uh ciang amau Topa in na dinmun siangtho hi, na omna siangtho hi ci-a Topa sapna a na dawn manin ah tunin ah, siate thupha eite in zong ngah in ah, amaute zong a kipiakhia mahmah hi ci, ci. Hiah Samuel i dawnna bang pen haksa mahmah ding ahi ve. Zan laitaka Pasian in li vei ahi ve hopih. Thum vei ciang pen aman a topa Eli kihta lua mahmah. Pasian in a hopih cianga pai khuankhuan in Eli pen siampi ahih cianga, Pu Eli, siampi Eli aw, hong hopih na hiam? Zanin thum vei tang kiphong hi, hong kihopih hi ci. Eli in hi lo hi, Pasian in a hopih ciang tua bangin ah kidawng hi ci na gen ahi ve. A li veina ciang aman zong Topa hi ding hi ta ci ummawh ta, Eli hi lo, kei hi keng, Pasian hi ding hi ci ta. Pasian in a hopih a li veina a dawn ciang zong aman haksa sa mahmah lai Pasian. Pasian na a sep ding haksa sa mahmah lai. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah a sawl masak pen a pupa Eli pen, a pupa Eli pen a tate tawh a thangtat khat ahi ve. A tate thangtat in altar i cih biakpiaknate nangawn a ninsak a tate, tuate hilh masa ding, no na innkuan un Topan hong zah lo ding hi ci a gen masa ding hi mawk a cia Moses, Samuel in zong haksa sa mahmah hi ve tua a gen ding. Ahi hang aman Pasian, kei aw Pasian sapna a dawng hi ta ngai ci a kimuh ciangin ah tua bangmah in na na dawng hi. Ciangin ah Isaiah zong, Isaiah zong ama nuntakna sungah, Isaiah a lian 6 maw, "Here am I, send me," ci ahi ve. Topa kei hi om ing. Ci, Pasian sianthona a muh tak ciang amah mawhneh ahih lam om thei nawn lo. Kapkhia beba ahi ve. Isaiah pen kahneh mahmah kapkap ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah pen midangte banga thuhoih vive gen dinga sawl lo in ah, Israel mite, a pawlpi mite, a mite pen na mawhna uh kisik un. Tua ahih kei leh no teng pen Babylon ah sal a tang khin ding hi uh teh. Pasian zong mengmeng un, zong mengmeng un ci-a amah a gen tak cianga, aman gen ngam vet lo, lau mahmah. Hih mi khempeuh gen leng kei hong kimudah ding ci. A hang a tawpna a man thei. Pasian i sapna pen hih gen ding mah kei hong teel ahi ve maw ci a theih tak ciangin ah Pasian sapna pen a man na na dawng ahi ve. Khat veivei pastor-te khawng zong maw, Pasian sapna i cihte hang, nupi hangsan khawng in ah hong ci pian le uh kilau veve hi. Kilau veve. Kipau ngam khol lo, kikun dideh lel hi. Na, a tua ci tam thei lo kai ve. Maw, siate maw. Tuni bel kuamah hana lo ang gen sawm lel e maw. Pawlkhatte, pawlpi upate mahmah zong ana vet lo, hong ana vet lo om hi ei. Hong it mahmah tei uh hang, hong ana lo zong om veve hi ei. A ut bangbang vua siate a ci ngam zong om. A hang tua laitakin siate in bang thei hiam cih, oh, kei ama hong sawl hi lo, Topa hong sawl hi, Topa sap kei ve le ci i theih ciangin ah i cillum tawh kivalh khawm te hi. Topa minthanna ngah ta hen. Baih kim sam lo hi ei, pastor cih zong maw. Ciang a zomah gensuk leuleu ni in ah, William Carey a kici tampi takin India Lai Siangtho sang kahten thei ding, bang hang hiam cih leh India Lai Siangtho sangah William Carey pen amah missionary thupi mahmah khat ahih manin ah nakpi takah kigen ahi. William Carey pen amah Calcutta khuasa in ah India gamah sang tampi tak hih Lai Siangtho tak na simsuk ziauziau le uh cin bangci ding hia? Amah style ah bangten hiam cih leh numei sang khawng zong nidang a neih ngei lo a man phuan tawm ahi ve. A diakdiak ka gen nop ah a dang sang tuamtuamte zong thupi mah. Ahi hang numei sang phuan in sati a kici zong a pasal a sih nak le a numeite pen meiphualpi sepin tua sungah a hingtanga kihal. Tua pen India gamah a sukhia zo pen William Carey bek om ahi ve. Kuaman hih khia lo. Aman a biakna sungah ama kiangah Pasian thu a up uh ciang, tun na pasalte a sih leh no kuamah hong kihal nawn lo ding. Khristiante dan, Pasian zia hi ci-a William Carey in limtakin na hilh ahi ve. Tua na hilh manin ah tampi takin kikhelna ngah ahi ve. Tua banah ka pahtak mahmah a kammal pen amau a naseppih Andrew Miller tawh a naseppih pa kiangah bang ci hiam cih leh, kei pen buan sungah va pai ning ci ahi ve. Kei buan sungah pai ning, hih khau tawh hong len in, a khau hong khah vet kei un, na khah uh leh buan sungah kei a si ding hi ning ci ahi ve. Cihnopna kei pen gammial a haksa mahmahna sungah pai ning in ah, tua sungah no zong hong panpih un, hong len un, hong thauh pan un ci-a a gen ahi ve. William Carey na sang zong phuan. Tun India gam bangah Synod of Serampore kici Lai Siangtho i khetkhetna printing press khawng a lian mahmah India gam bup in a neih. Kumpi in a tiamatpih uh sang tampi tak Serampore khutnuai ah state khempeuh ah sang minthang mahmah tampi tak om. Tuate khempeuh zong a man phuan hi ahi ve. Tua mah bang Judson in zong Kawlgamah tua bang mah lai hong hilh. Mi pau bekbek zong maw, en pau nam khat bek i let theih lo hang, aman pau tuamtuam tawh dictionary khawng bawl in ah nam guk tawh, pau nam 20 bang tawh Lai Siangtho at in, pau nam guk bang tawh dictionary khawng bawlsak thei ahi ve. Pasian nasem masate, a kipia masate na sia aw. Mangngilh thei ding hi lo. Judsonte khawng tuni dong Kawlte PhD ong lo. A ong tam mahmah. Kawlte gen lo, ei mi zong ong. Kachinte zong ong. Namdang khempeuh tampi tak ong tek uh ahi ve. PhD ong. Ahi hang, Lai Siangtho Judson in a na let lian hi. Judson Bible a kici. Tua pen tuni dong a laih zo ding kuamah om lo hi ci mawk ahi ve. A kammal zatte hoih lua, Pasian ompihna om lua ahih manin a kammal zatte hoih lua mahmah, a Lai Siangtho zong Judson Bible pen tuni dongah a nasia mahmah a kamlette cih dan, Pasian nasem masate maw. Numei bangte a kinengcip India, amau tua a kinengcip khempeuh pen biakna sungah Pasian thu a gen khit tak ciang suahtakna piasak in ah, numeite zong Pasian phasak, la sasak cih bangin. Tua bek tham lo, hih teng khempeuh amau i culture, India gam buppi a ngeina uh. A zo ngeina ci ni ei danin ei theih baih dingin a zo ngeina uh. A ngeinapi uh laihsak ahi ve. Tua laihsak ahi mah leitung bup in bang pia hiam cih anthropologist ci lian uh ahi ve. Mihing lam, culture lam a siam mahmah le a thei mahmah le laibu tampi a atkhia William Carey hi ci amau tua banga ciamtehna min na pia lai uh ahi ve. Kha le tuhun USA dinmunah Pasian nasemte pen bangci bangin kizang a, koici bangin om hiam cih gen leuleu ding hiam. Tuhun USA hunah tuma lai-inah nong tun tung uh ci mai ni, ko bel ka tun, no tun man kum 10 bang na tung khin ka hih manin nong tun tung inah siate pen pastor sem man loin na appointment teng uh tawh buai hi ei. Tun bel zong na tate un Mangpau thei tek, no zong tawm thei tek inah phadawm mahmah. Nong tun tung lian un pen no pen ci mai ni, inn lam pana pawlkhatte bang Zangkong Manli zong tuak kha lo a direct a Mali pana hong leng na hi ve uh maw? Zangte ei mate. Kizang peuhmah mate. Tua ciah a kila, a kileng tua hi na. Tua mah leng i tak ciangah i tun tung pen i siate pen a vekpi a i dot kul nasem siau nuam leng sia. Pawlkhatte siate bang ei pawl i pai diam thei lang, Malia va pai uh in, Malia pana na appointment hong paipih ding hi ung, na vai teng hong hihpih ding ung cia Malia zong uh ahi ve. Ngah pah lian ei pawlkhat in ngah pah in a lomlom a lut pah ahi maw. Tua dana kisem. Siate i cih pen bang hun tengah i deih hiam? Tua bawn ciang i deih bek tham lo inah nasep i zon ciang zong kideih. Siate i cih pen i dah ni i lungdam ni zong i siate mah hi ute naute. Amau mah hi hong pha pen. Amau mah hi hong don pen. Amau mah hi hong it pen. Amau mah hi hong deihsak pen. Midangte sang uh deihsak zaw hamtang uh hi ute naute. Ahi hang ei mite in tendency ci-in Mangten mate, tendency khat nei ci ciat. Ei mite i tendency khat pen a hoih a sa zong om nu cin, hoih a sa lo zong om nu cin. I tendency khat bang hiam cih leh ei mite inah ei pastor pa sanginah khual a zinzin a Pasian thugen a hong gen pa pen thupi sa zaw se hi a ngei. Tendency ahi ve tua pen. Pahtawi in zaw pong khat vei ka lawm ci mai ning inah thei tek ninah ka lawmte Sia Tuang a cih Sia Gin Tuang thei tek nu cin, Linkun a siapan bang ci hiam cih leh khat vei maw Sia Mung, Sia Jem Pau gu tawh ka kiho leh hong thugen khat ka lungsim hong luk hong khoih kha mahmah ci. Bang ahi a Sia Tuang gen dih ve ken zong thei nuam ing ka cih leh Sia Tuang inah ei mi pawlpi ah pen thu bang thu om pen hiam cih a gen cianga Sia Jem Pau Pui gen khat ka lungsim hong lut ci. Bang gen ahi a ka cih leh khua khatah a pai leh thu gen a kisamin gen inah mite in tha ngah lua mahmah ci. Tha ngah lua mahmah inah siapa zi paipih dinga sam ngeingai uh. Nih le thum in sam uh. Coat suit a leisak nuam tawh, ciang nai a leisak nuam tawh, tampi tak letsong bekbek pia nuam uh. Jem Pau Pu in bang na ci hiam cih leh siapa aw pai ni, coat leisak ning ci ci. Jem Pau Pu in hih lai-ah na pastor kua hia ci na dong ahi ve. Ka pastor tua hi ci ahi ve. Nang na pastor pa bangzah na leisak ta, coat ci mawk ahi ve. Coat suit khat pastor bangzah leisak ta na hiam ci. Leisak nai lo ci. Tua hi leh ka lungdamna lian lo mahmah ahi zong na pastor pa khat na leisak khit ciang kei hong leisak panin ci mawk ahi ve. Maw, siaman mahmahte. Na pastorte na it masa in ka ci nawn bang hiam cih leh i pastorte vet ute naute tuninah i biakna i pawlpi i pastorte vet ei a dinginah Topa in hong koihsak ahih manin Topa in minthanna ngah ta hen. Amau it ding hang, zahtak ding hi hang. Pia kei teh ka cih nai kei, khut beng ziahziah phot dih ni. Pia lua hi hang, denin Sia Sang in a gen ve leh theih loh pipi a zong inn mai khawngah anteh khawng a lomlom a na om ei. Piakkhiatna kihat mahmah. Sa khawng zong na om ei. A tuamtuam na om ei. An zote om ei. A tuamtuam inn mai hong kikoihsak den mai ve maw. Tuate zong a lungkim hoih lo kei. Ai ka cihnopna bang hiam cih leh Mikangte inah kua thuhilhna tam ngaih penin sang pen hiam cih a kidot ciang a pastor pa uh gen masa pen ahi ve. Ka pastor pan sermon ciang tua teng gen in ah, ken tua teng sang, tua teng hoih ka sa lua ci. A pastor pa uh a hoihna teng pen Mikangte, Mikang pawlpi ah pai leu cin, dong leu cin, kua sermon zak nopsa na hiam cih leh, amau Billy Graham hong ci khol lo ahi ve amau. A pawlpi sungah a siapa in bang hang hiam cih leh, a siapa in step by step a a hilh ngekngek toh, Pasian thu a hilh ngekngek toh ahih tak ciangin, aman tua kanah a kitel kei a ding om zo kei ci. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah siampi a deihte in siampi thupha ngah ding ci ngiat hi ei, ute naute. Tua manin ah i pastor-te kha thupha, leitung thupha a vek a i deih leh, i pastor-te mah tuni-in ah i tel lohnate dong ding hi hang. Hih Lai Siangtho in bang a cihna hiam ci-in ah Facebook ah dot ding hi lo hi. I pastor-te dong ding hi hang. Khut beng ziahziah ni guai. Kei zong pastor ka sep lai leh tua kong gen ngam dia. Gen ngam khol lo kha ding ka hi ve. Maw, upa nih le khat in hong sawi-et pian leh a kilau pah hi pian ahi ve. A nuam kei lua hia leh. Hoih lel mate. Kisang thei lel maw. I dah hun ciang zong dahpih pen uh hi. I nuam hun ciang zong amau lo tawh, i ni neih ciang zong amau lo tawh inn lut lopi hang. I tate gualzawhna ngah ciang zong amau mah tawh i gualzawhpih hi. I dah ciang zong amau mah in thu ngetsak uh hi, amau mah i inn tektek hong sikin hong veh uh hi. Tua manin ah, tuni-in ah, ei pawlpi in ah, a thakin i ciapteh ding ka deih in ah, tuni-in ah, ei hong kem i pastor-te pen, tuni-in ah, ei a dingin kha thu le leitung thu ah thupha i ngahna siate ahih man Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Isaiah tawmcik khat gen kik nuam lai, gual thum khawng. Isaiah bang Pasian in a gensak thu pen, a minamte Israel mite saltan ding bekbek ahih ciang minamte zaknop sa nawn dek lo, kuaman ngai nuam nawn lo. Pasian nop kei leh thong sal kia ding, Babylon ten uk ding, Syria ten do pah lianin uk pai na hang Pasian in Isaiah hehpih, weeping prophet ci a kiciapteh mah, khitui tawh naptui tawh kapkap liang na hih leh Isaiah, nang kiang panin na lamdang khat zong gen nuam lai ing ci a Pasian in, hih gen le lo leh ci a Pasian in thu khat pia leuleu in ah, mihing tapa a pian ding thu, leitung buppi nopsak nang thu Isaiah a lim gensak sia hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Isaiah in tapa khat hong piang dingin, numei khat gai dingin tapa hong piang dingin, tua tapa pen Jesu kici ding cih pen lametna a bei mahmah laitak, mihingte saltan dinga lungkham mahmah laitak, mihingte a kahkah laitak, mihingte a dipkuat mahmah laitak, mihingte mite uk ding ut lo a om laitak un ah Pasian in nopna a na pian theih nadingin ah Pasian in a na piak suksuk thupha, Isaiah a na hilh thuphate hi ci. Tua leh tuni-in ah bang hih teng hong gen ing a, bang gen nuam ahi tam maw cih pawlkhat in na tel nai kei khak uh leh. Tua a video khat a kingah thei dia. A video pen a om hia? Video clip a om kha hia? Om lo e. Om lo mate. A pongmawk e om kei leh. Tuni-in ah ka gen nop thupi in bang hiam cih leh, tuni Pastor Appreciation Day ci-in, tuucingte pahtawi ni, Pasian nasemte pahtawi ni ci-a zong i lawh dan zong a tuamtuam om in ci-in ah, lai lam a kan a kin mahmahte in ah pastor cih bang hiam ci-a na na kan khia uh ahi ve. Lai Siangtho sung bel hi lo ahi maw? Na na kan khia uh in ah lai, tua in bang mukhia hiam cih leh, pastor pen P tawh kipan ahih ciang P pen protect ci ahi ve. I siate pen siatna, mite gensiatna, mite kosiatna, a zenzen in mite vuak phial in a om leh zong a dal ding a hung dingte hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. P pen tua hi ci ahi ve. A nihna A, P A, A leuleu ciang a, assist ci leuleu ahi ve. i pastorte pen genna loh khatna, hun khawng hong zekaina uh, hong pai theih lohnate khawng a tuamtuam om leh selpho gensia sese kei un. Na huh theih zah in panpih ding, assist, no? Protect ding, assist ding, huh ding, panpih ding, a kisap bangbang uh huh ding hi hang, ute naute. Thumna, submit ci leuleu. I pastorte in bangbang gen hi ta leh, bangbang hong gen uh, a vaihawm uh, pawlpi paizia ding i gen, a gente khempeuhte uh pen en a nungzuih ding, tua pen i nungzuih ding, i kisubmit ding, tua program sungah ei zong a pai i hih lam i kiphawk ding kisam hi. T ci leuleu, PAS, T leuleu ciangah lungdam ko ding hi ci. A nasepna a hoih i saksakte, pastor pa lungdam ung, tua na thugen tua lai tha ngai ing, tua bang na hih hoih sa ing, hoih i saknate lungdam i koh tangtang ding, thanks maw, thanks i piak ding kisam. Ciang O zong om veve lai. O in ah obey ci leuleu, a thu mang ding. Amau i gelna, amau i thu khat peuhpeuh i man ding mate, amau hih bang hih ding ci-a lam hong lah khat uh pen zui-a i man ding, tua pen tuni-in ah i kihan nop thupi. Ciang R om lai. R pen respect ci leuleu e, zahtak bawl ding. It mahmah ding, kilawmta mahmah ding, ahih hang neu bawl sese lo ding. Maw, zahtak bawl ding. Khat veivei, khat veivei bang ci-in ah kimaingap lo khan, siapa, hih ka tutphah na khin pak ve cih khawng mate, ei khin theih ding khat pen a tutphah khinsak liang sam lo ding maw. En zong khin thei vang mate, khin thei, ei hih theih dingpi khat pen tua ci dan khawng a hih sam lo ding. Amau Pasian nasem, amau zong sianggen mahmah leng, ei hong zahtak man vua a kiniamngiat hi lo uh ve. Pasian a zahtak man bek uh ve. Pasian a zahtak man, ei hong zahtak mahmah hi tuan lo. Pasian zahtak uh, amau Pasian kihta uh. Bang hang hiam cih leh amaute a sampa Pasian ahih manin amau hong thuak zo bek uh ve. Tua hi kei leh khatvei bang bel boxing khawng ngim leu cin bel Sia Mangte khawng hat mahmah lai lel ding hi ven. Sia Khai Sangte khawng mah tunglam pan hong sawksuk thei ding. Sia Tuangte khawng ci leng kilumlet sang leng thei ding. Nunga a bawlung hih bang en leu cin, a bawlung man kawma kilumlet phei lai ahi ve. Maw. Cihnopna bang hiam cih leh amau zong Topa sapna a dawng ahih man uh amau a na om khinkhian uh ahi ve. Amau zong a pianthak ma uh, Pasian na a sep ma un a kithuah khaten dong leu cin, Sia Mang dik mahmah, Sia Khai Sang dik mahmah hong ci tuan lo kha thei ding hi. Sia Thang Boite khawng i cih ciang dawng tuan kei ci khol lo ding. Sia Tuangte khawng a pang ka betsak leh bangmah ci kei ci khol lo kha ding uh hi. A pianthak man amau zong na na hang mahmah thei uh ahi ve. A hang, a biakpa uh, a zuihpa uh, a dawnpa uh, tua Pasian pen lian ahih man amau a kiniamkhiat bek uh hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Khat la khut beng ziazia ni guai. Tua ahih manin ah USA gamah tulai thuthang mahmah. Dena tawmcik khat Isaiah pen ka simsim in ka lungsim hong khoih kha den in. Isaiah bang pen ei mite in deih kisa, tu tunga, tu nunga i Zomi, nidang idol cin, tun bel Zomi lengthe. Zomi lengthe kidemna bangah Topa cik ciang phu la ding na hiam, la ci ngeng e. Maw. Cik ciang phu la ding na hiam cia awng ziazia hi ve. A sate bang ahi ci kei mate. Thangah huai lo mahmah. Bang hang hiam cih leh Israel mite a thuak ding teng aw Isaiah in thei lo mahmah. Topa cik ciang hih ka mite uh hih bang nong mi khut nuai om liang cik ciang phu laksak ding na hiam cia a ngetna uh ahi ve. Maw. Tulaitak a thang mahmah nung deuh a si, i vekpi in i theihsa Charlie Kirk ci-in ah. Pawlkhatte in Charlie Kick khawng hong ci maw. I cih dan kibang lo maw. Charlie Kirk a ci tawh, Charlie Kick a ci tawh mate. A bangbang ci ta leng Charlie hi lel maw. Charlie in ah tua Charlie pi a movement, Charlie i ama i turning point USA i a movement pen tulaitak ei gam bek hi lo, England ah zong tua movement om in ah, Germany zong tawm kipan. Tua movement in ah innkuan sung nuam ding, zi nei lel ding, ta nei lel ding, innkuan a nuamtak om ding, biakinn nuamtak a kipai ding, leitung pen tua a nuam pen hi ci ahi ve. Tua limtak a gen. Minthat in ah, a sih khit ciang a Pasian thu um khat mah hi in um ing, a um lo mi in bawlsak inteh, bawlsak leuleu. Tua in bang bawlsak hiam cih leh, a tun tak ciang a vantung gam tungsak ahi ve. Vantung gam a tun tak ciang a mi in na dawnsak. Charlie Kirk a sih khit ciang mi in na dawnsak in, tua lai-ah a dawn masa penpen, a lawm pen, kei vantung gam tung ta ing in ah, ci-a a Charlie mahmah amau. Tulai siamna AI tam lo mahmah ci-a pausak in ah, tua tawh Charlie pau lian bang a aw lian mah la, ama mel mah pawpah lian in gen in ah, thu gensak in ah, tua genna bang gen hiam cih leh, Paul te khawng tawh kimusak ahi ve. Paul in, kei pen Roman, Charlie aw, tun unau hi hang ci-a letsatsak in, kei pen Roman citizenship hi ing ci gen ahi ve maw. Aman tua lai, Paul pen Roman citizenship hi in ah, Emperor Nero i khut sung, AD 64 panin ah 69 kikal, tua kim hun sung teng hi in ah, Lai Siangtho sung bel a sihna lian Paul te honpi khat Stephen te, amau si khin ahih manin ah, amau sih khitna lian, a sih ma uh a, amau a sih ding uh thei khol gen tek un ah, a sihna lian pen koi pan kimu hiam cih leh, traditional kici in ah, Tertullian laibu sung khawng, laibu tuamtuam pan, tangthubute pan a kilakhia hi ve, a sih dan lian uh, koi bang a kikhai lian, koi bang a kisisak lian hiam cih thu. Tua amau Lai Siangtho sungah a om lo teng pen a sih dan a kan zawhzah uh a na kan. Gentehna bang a, pawlkhatte bang Peter zu bang a bungbu lehlam a kikhai cih bang. Ciangin ah, Andrew te khawng bang zong tua Pasian thu um mahmah bangin ah, Andrew bang pen singlamteh hi lo in ah X tawh kisisak se ahi ve. Ka Topa pen singlamteh a si ahih leh kei kilawm keng singlamteh tungah si ding ci ahi ve. Tua ahih manin kei pen X, singlamteh zong nuam lo lai. I lu lam pen a tung om in ah i khut hici om thei lai. Ka Topa tua banga si in kei pen tua banga si ding kilawm keng. Hici sa amah pen a lu hici a panga om in ah a khut hici dan sa kithat ahi ve. A sih dante uh cik zia huai thei mahmah. Topa Jesu nung a zuih man uh hi. Stephen bang suang tawh kideng lum. A dangte bel Rome khawngah piang ahi ve, Rome khawngah si uh e. Stephen bang khuaneu khatah si ahi ve, suang tawh kideng lum ahi ve. Bang hang hiam, hihte khempeuh i et tak ciangin ah, dena i Lai Siangtho simna i gensa mah bangin ah, hihte khempeuh pen amau a biak uh, amaute a sampa tel lo mahmah uh. A sampa Pasian hi mawk ahih ciang, Pasian sapna dawng in ah leitung na khempeuh, haksatna khempeuh mangngilh khin ahi ve. William Carey khat gen lai ning, William Carey zong a tawpna bang thu piang ahi a, a pawlpite in support nawn lo. Pawlpi pan, a pawlpi pan huhna pai nawn lo, sum kipia nawn lo. A hang a man bang, sang tampi tak phuanna khempeuh, sipuai zong hilh tampi tak hilh in, a man amah le amah savai le lai lo mah. Tua zah ciang Pasian thu masaten na na thuak uh hi. Tunin i siate zong i cih mah bangin ah, i dah ni, i nuam ni-in Lai Siangtho hong hilh uh. Tunin ah Lai Siangtho i tel lohte zong dong ding hi hang. Kei tu kal nung kal teng bang, dena i chairman pipa i cih mah banga ka lungdam na deuh diak om ahi. Bang hang hiam cih leh, mun dang pan kikawm vel lo, ei sung mah pan sem in ah a piangthak 35 bang om. Khut beng ni guai. Tua pen kua hang hiam, i siate, i makaite, i world evangelist-te, i khangno makaite, i pawlpi upate, i vekpi a i pankhopna hi. Tua bang pankhopna ciangin ah gualzawhna kingah pan hi, ute naute. Tua ahih manin i Topa in tuni-in ah eite thupha tampi tak hong pia in ah, Topa gam a zaisak semsem dingin ah tuni-in ah a tate cidamna lungdamna hong pia hen la, i siate innkuan teng khempeuh Topa cidam khansauna hong pia hen la, siate aw, Topa thu tawh nong makaihnate kong zui ding hi ci-in ah amen a ci thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, hun om laite hun ap kik ni.